Taraftaki altını bir casede kullanın ama bunu her telde kullanın. Etini de yiyin, derisini de yiyen, yuğunu da yiyen. Daha ne istiyorsun ki? Bundan iyisi olur mu? Olmaz. En güzel bir şeydir mesela. Hayvandır, kıymetli bir hayvandır. Şimdi bugünün kadını yatak istemiyor. Niye yatak istemiyor biliyor musun? İşine geliyor. Kanepede oturuyor, kanepede de yatıyor. Ama sıhhatli mi oluyor, sıhhatli olmuyor mu? Onu hesaplamıyor. Eskiden böyle değildi. Eskiden gelin olan bir kızın en az 3 kat yatağı olur. Yorganı, yastığı. Şimdi ona değer veren var mı? Şimdi şaşırdığından elyaftan çiğ oluyor ya. Yorgan yatak olur mu elyaftan? Elyaftan yapıyorlar. Onun için yatağa da değer bilmiyorlar. Mesela şimdi eskiki yaşayan adamlar kadar şimdi ömrü uzuyor mu adam?